Boneka kayu. Nah, ya. Boneka kayu tapi dalam versi Betawi ya, jurus Betawi. Iya. Oke, langsung aja kita mainkan boneka kayu ini dengan versi silat Betawi. Oke, ya. Tadi adalah gerakan dari bagaimana kita main boneka ini, dan ada teknik-teknik tertentu ya. Oke, ya. Jadi secara lambatnya nanti bagaimana secara lambatnya saya memainkan boneka kayu ini untuk apa ya? Bagaimana cara main boneka kayu ini dengan versi silat Betawi ya. Udah gitu, bagaimana cara kita menghadapi musuh, ya. Nanti kita peragain semuanya. Oke, saudara, ya. Sekarang saya ingin memainkan boneka ini, tapi masih dalam versi silat Betawi ya. Iya. Bagaimana cara kita menggunakan lambatnya ya. Oke. Maaf saudara, maaf ini mah ya. Oke. Yang pertama-tama begini dulu saudara tuh. Oke, kedua masuk. Sama. Ya, begini ya saudara ya. Jadi saudara, kita main ginian ngebayangin musuh kita nih, musuh ya. Jadi kita mempelajari ya, mempelajari bagaimana cara kita menggunakan boneka ini, tapi dalam versi silat Betawi. Oke, kita ngebayanginnya ini musuh kita, iya. Oke, perlambatnya ya. Caranya lambat ya, cara lambatnya ya. Oke, saudara. Jadi ini buat menangkis ya, buat menangkis serangan apabila kita diserang oleh musuh. Oke. Jadi bagaimana cara kita kalau diserang sama musuh? Ya, nanti kita bahas lagi ya, bagaimana caranya kita menangkis, tapi dalam versi ini. Oke, dalam versi ini. Oke, saksikan terus dan kemana-mana bagaimana cara menggunakan main boneka kayu dan bagaimana cara menghadapi musuh tersebut. Oke. Oke, saudara, ini kita praktekin ya. Sebelumnya saya minta maaf ini ya. Ini sekedar contoh ya, bagaimana kita memainkan seni pukul Betawi. Oke, contohin tadi dari bahasan yang pertama tadi, cara membahas bagaimana cara kita memainkan kayu tapi dalam versi Betawi. Nah, dan sekarang bagaimana cara menggunakan ke langsung orang tersebut. Iya. Seandainya kita diserang nih ya, atau dipukul ya. Yang kayu tadi yang pertama. Oke. Jadi begini nih dia nih. Yang pertama kan tadi kan yang pertama kan begini ya. Ini bisa masuk ke sini. Nah, oke. Pukul. Ini bisa masuk ke sini dan ini bisa. Oke. Contoh lagi ya. Pukul ke sini. Ini bisa ya, ini bisa. Oke, saudara ya. Pukul. Misalkan ini ditangkis nih, kalau ini kan di boneka kan ditangkis diem aja, namanya boneka kayu. Nah, misalkan ini ditangkis nih, nah, jadi kita tempel terus. Nah, ini bisa ke sini, ke sini dia bisa, kita patahin bisa, ya. Nah, gitu. Pukul dong, tuh, ya. Tangkis dong. Nah, kalau kita dipegang begini, ya, tuh, kita balikin. Bisa juga pukul, ya. Kita ke sini. Oke, pukul. Tuh. Oke, misalkan ini ditangkis nih. Nah, ingat, saudara, maaf ya, ini masih dalam pembahasan yang kayu yang tadi ya, kayu yang tadi. Jadi kalau kita ditangkis, kita mukul. Nah, pas. Nah, tangkis. Nah, ini ditangkis nih. Oh, ditangkis, tangkis dong udah. Nah, kan ini ditangkis nih. Ya, tetap tuh. Kita aduin. Pegang. Nah, bisa juga tuh. Ininya nih. Ini bisa juga ke sini tuh. Bisa juga ke sini tuh. Oke, itu tadi contoh ya. Ada lagi ya. Pukul dong. Ini. Oke. Pukul dong. Ini ya terserah dah, kalau udah diginin mah terserah ini ya tuh. Mau dikesinin boleh, umpamanya dikesiniin tuh. Ini kan jatuh nih. Tuh. Pak. Pas jatuh, ya kan? Nah, ini nih, tuh. Tekan gini aja tuh. Kalau enggak ininya tangannya, ininya nih tuh. Nah, udah gitu, ininya dia nih, kita ganjel, gigit, engkok begitu. Jadi kita tekan terus, gitu. Oke, pukul dong. Tuh. Sama kan? Sama. Tuh. Selesai. Tuh, sama. Sama tuh. Tuh. Oke. Ulang tuh. Sama tuh. Sama tuh. Tekan begini bisa patah gitu. Ya begitu. Masih di jurus ya. Masih bagaimana cara kita main boneka kayu di versi Betawi. Dan ini sekarang bagaimana caranya kita berhadapan nih. Ya, tapi dengan versi Betawi dan kayu kita gabung gitu. Oke, pukul. Ini kesini bisa. Ya. Tapi ingat, kalau udah kesini, ini langsung kita tahan nih. Takut ini masuk ke sini. Kalau nggak ditahan tuh, kita tahan. Ya. Ini kalau saya nggak tahan ya, kalau nggak tahan ini bisa masuk. Tuh. Ini masuk tuh. Masuk. Makanya kita tahan buru-buru. Oke, pukul. Nah, sama, ini juga. Nah, jadi saudara, sekarang kita yang unggul nih, ya. Kalau serangan kita ditahan ya, ditangkis ya nih. Nah, ini kan ditangkis nih. Nah, kalau misalkan ini ke sini nih, ini enak banget tuh nyopotin ya, ini nggak kelihatan. Gini, ya. Masih dalam cara main kayu dan ini menghadapi orangnya. Potong, sama sebenarnya. Tahan, tangkis tuh, sama tuh. Ayo, go. Sama tuh. Potong. Tuh. Nggak apa-apa kan lo? Nah. Oke. Jadi kalau misalkan dia nyerang ya, oke, serang, mukul di sini, mukulnya di sini, ayo, kenain aja nggak apa-apa. Ini kita tangkis, kita tahan. Ini terserah nih, mau langsung kita gapok ininya, apa ininya kan gitu. Iya, oke, lagi. Orangnya di sini, mukulnya di sini, jangan di samping. Nih, kenain orangnya, gol. Tuh. Ya, ini jadi cara lambatnya gol. Ini ke sini, ini ke sini, ini ke sini, tangkis. Ini ke sini tuh. Ini kita hantam dulu nih iganya. Iganya kita hantam, ya. Ini boleh ke sini, kita jenggut, ya. Udah kita jenggut, sek. Nih. Tuh. Pok, kita ganjel kakinya tuh. Gitu, Bang Tom. Jadi gitu. Saudara, di sini kita belajar ya, belajar. Bukannya kita mau menjombongkan diri, bukan. Kita di sini belajar. Sama-sama belajar kita. Maaf saudara, iya. Jadi ini sekedar contoh bagaimana cara kita berlatih ya. Tuh. Tetap. Ini kan pasti masuk ke sini dia. Nah, bagaimana kalau dia nggak masuk nih pukulan dia? Tahan saudara, tahan. Jadi abis kita tahan tuh. Nah, ini tinggal kita geser doang ke sini tuh. Oke, sini. Tuh. Tahan. Ini kita ambil nih tangan dia tuh. Ininya nih kita hantam nih. Nih ya, kita hantam ini. Misalkan dia ngeles nih, ngeles. Tuh. Nggak bisa. Ini kita makan tangannya dia. Kita makan sekaligus. Tuh. Oke. Rahangnya kita hantam ya tuh. Tuh. Rahang. Nah, tuh. Oke. Tuh. Ini oleng, ngeles. Tuh. Ya. Tuh. Ini bisa ke sini, bebarengan aja. Ini ke sini, ini ke sini. Tuh. Bisa. Tuh. Kita membuat sekalian nih. Hilangin. Kalau nggak dihilangin, Berabe dia ntar. Oke, pukul tong. Satu, tuh, yang kayu yang tadi ya. Satu, pukul. Lagi, pukul. Ini, pukul. Satu, tuh, dua, tiga, empat, lima, enam. Oke, ada enam. Pukul dong. Tuh, ambil. Satu, tangkis. Dua, ya. Tiga, empat, lima, enam. Tuh, kalau misalkan kita mukul ditangkap, tangkap. Nih, ditangkap nih. Nggak kelihatan, nggak kelihatan. Kalau misalkan kita mukul ditangkap nih, tangkap. Nah, ini gimana cara ngelepasnya? Cara ngebongkarnya, ya. Tapi sekalinya ngebongkar, kita masuk, tangan kita yang masuk, tuh. Tuh, tuh. Ya. Misalkan ini ditangkis nih. Nah, ini enak banget tuh. Tangkap. Nah, tuh. Misalkan ini. Nah, ini nih tuh, tuh. Jadi ini sekedar contoh, saudara, sekedar contoh, bukan berarti bukan menyombongkan diri, bukan. Ini di silat Betawi, seni Betawi ya. Nah, jadi tapi iPhone apa rapi dulu? Tuh. Nah, ini bagaimana nih? Coba rapi masuknya, masuk gimana? Nah, boleh. Oke. Kalau ditangkis nih, masuk. Nah, kan ditangkis nih. Ini kemana lagi? Coba yang pasnya. Tuh. Nah, tangkis lagi. Kemana lagi? Nah, kemana lagi? Oke. Jadi, bagaimana kita jadi ribet gua ngomongnya nih. Ini kalau rekaman begini ribet, saudara. Iya, tapi kalau nggak rekaman ya lancar banget kita ngomong. Bingung kita ini. Ya. Oke, ya. Nih, ayo ngumpul lagi. Oke. Nah, kemana nih? Nah, satu. Kalau ditangkis nih ya, tuh. Dua. Ini kalau ditangkis lagi, ayo, lagi. Ih, enggak. Nah, kan ditangkis nih, ditahan kemana lagi? Nah, jangan begini. Tarik dulu. Nah, oke. Kalau ini ditangkis lagi, dihilangin lagi. Ayo. Nah, kan ditahan lagi nih. Mana tuh? Nah, oke. Lagi. Nah. Salah dong. Oke, kita belajar ya, belajar di silat Betawi ya. Jadi nih, ya. Ini ambil. Ini maksudnya. Tuh, hilangin. Oke. Nih. Tuh. Ini nih ya. Ambil. Nih. Hilangin. Terus. Terus ya, tuh. Ini kalau udah begini mah enak nih. Ini kita injek ininya nih. Biar nyesek dia. Ini tuh pakai tumit aja kali ya. Untuk. Oke. Nih. Ya, ini kalau udah gini tuh. Ini. Ini saya lagi ngedidik adek saya ini. Iya. Kita kadang-kadang kalau lagi rekaman mah Ya begini, ngomong aja susah. Ya bingung kita ini. Ya mana gerah bener lagi. Kilatnya nggak ada padahal. Oke. Jadi saudara, maaf sekali lagi ini bukan berarti kami menyombongkan diri. Ya kami hanya ingin bagaimana cara silat di Betawi ini agar nggak punah ya. Sambil olahraga di rumah. Ya. Oke, buka dong. Kita yang penting mah ngilang dulu. Ngilang, kalau nggak ngilang kena. Ya, ini gua nggak ngilang nih kita nih ya. Pukul dah. Tuh, waduh jebol. Jebol. Kita ngilang nih. Pukul dong. Tuh. Nih. Tahan. Tuh. Ya. Udah ini mah tuh. Dengkulnya tuh. Copot dia dengkul. Ya. Sosok Bang. Nah. Jadi saudara, sekedar contoh ini ya. Ini misalkan main ambil-ambilan tangan. Coba. Sosok. Nah, ya. Ini tetap, ini kita ambil nih. Gini. Nah, kalau misalkan ini nggak kebedah ya, ini, nah, tuh. Ya. Nah, yang penting ininya nih tuh. Soalnya kenapa posisinya dia di depan kakinya. Tapi kalau ada, nah kalau dia misalkan tangan kita dipegang nih, pegang dong. Nah, empuk kayak tadi. Nah, tuh. Ini kaki kita langsung buru-buru ke belakang kaki dia, kita ganjel tuh sambil kita taikin tuh. Nah, kalau dia posisi kaki dia di belakang nih, di belakang buru-buru udah tuh kita pindahin ke sini tuh. Kita congkel dikit kakinya. Oke. Misalkan nih di depan bisa, nah kita langsung ke sini nih tuh. Langsung ke sini lagi. Nah, ya, cuman langsung gerak cepet dia tuh. Gerak cepet. Iya, abis diginiin, nah ini kayak yang di kayu tadi tuh. Oke. Pukul tuh. Tuh. Aus saudara. Jadi begitu sekiranya kita di sini melatih tadi pertama apa ya tadi ya? Kayu ya, iya kayu. Jadi bagaimana cara kita menggunakan jurus Betawi cara di ini di kayu. Ih, ribet amat ngomongnya. Jadi di kayu, ya saudara. Jadi kayu, boneka kayu ini kita gabung dengan silat Betawi. Iya. Kita gabung dan sekarang kita praktekin di orang. Ya, di orang. Iya. Jadi bagaimana cara dipraktekin di kayu? Kan benda mati itu di kayu. Nah, sekarang di orangnya gitu. Di orang bagaimana cara nahan gitu. Nahan tapi masuk ya. Jangan nahan terus, takut jebol takutnya. Nahan tapi masuk, nahan masuk gitu. Lo tahu. Nah, ini kan nahan masuk tuh. Nahan masuk. Iya. Kita ambil lagi bisa, kita ambil tangannya tuh. Bisa nah. Tuh, tuh. Habis dong. Sama. Lehernya. Nah, jadi gitu. Nah, nahan, masuk, masuk, masuk. Nah, oke, pukul. Tuh. Sama tuh. Tahan. Tuh, sama. Tuh. Nah, itu. Jadi nahan masuk, jangan nahan terus, takut jebol takutnya. Pertahanan. Ya, pertahanan. Pasti jebol. Kalau nahan tapi kagak masuk-masuk, jebol. Gitu. Ini mah pukul. Jadi pukulan bagaimana kita mukul, cuman susah ditangkap, susah ditangkis. Contohnya begini saudara. Nah, tuh, tuh, masuk, tuh. Ini kita andasin, ayo, tuh, ya. Nah, ini, ayo, tuh. Kalau kita kesinin, gue ngeri, iya. Kan yang asli kan ke situ ya. Tuh. Nah, tuh, ya, tuh. Kalau udah kesini, ini, tuh, kita tarik aja ke sini, bilangin. Nah, ini tetap ini tuh. Kesini tuh, ini tinggal masuk sini. Udah kesini mau ini kita injek nih, ya. Udah ini dadanya kena kita injek nih. Oke, bisa juga sih. Dia mukul, tapi kita ngeles. Tapi sambil masuk, pukul dong tuh. Ya. Sekarang kita mukul nih. Ya, mukul, tuh. Kan nggak ada tuh. Lagi, tuh. Ya kan? Ayo, banyak kan malu kok. Ini kesini nih. Tuh. Ayo, tuh. Nangis. Nangis. Tuh. Kesini larinya dia tuh. Nangis. Tuh. Udah kita kesini, nangis. Tuh. Pintar dia. Pintar. Oke. Coba Raffi pasti pun ngilang. Pukul dong. Kan ngilang tuh. Ngilang. Jadi sampai ketepak kalau bisa nih. Kalau ini ketepak ini masuk. Tepak. Nah, salah. Ini ketepak ini masuk. Nah. Nah, pintar loh. Oke, tadi itu tadi sekedar contoh saudara. Mungkin video ini cukup sampai di sini saja ya. Sampai ketemu di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.